Chie ischit carchi cosa lu depet nàrrere. Lu naro a sos amicos de Manuela, a chie ischiat de su chi fit colande in sas ùrtimas dies. A fàghere s'apellu est Giulia Lai, abocada de sa famìllia de Manuela Murgia, in s'ìnteri de s'ispeciale trasmìtiu giòbia sero in Tele Sardegna. Un'aprofundimentu chi at esaminadu su casu de sa pitzinna agatada morta su chimbe de frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe in Tuvixeddu, collinde su puntu de annotu de totu sas partes interessadas. A collire testimoniàntzias nobas no est cosa fàtzile, l'at ammìtiu fintzas sa legale. In medas s'ammentan cussu bator de frevàriu ma in medas an detzisu de abarrare a sa muda. Giulia Lai sutalìniat chi non b'at de tìmere ca bi sun sos istrumentos de tutela pro chie timet de faeddare e pro iscopèrrere fintzas a pustis de trint'annos, chin testimoniàntzias nobas de chie ischiat ite fit colande Manuela sos mamentos innantis de sa morte sua. Difatis galu non s'ischit pro ite fit in pidinu, sas telefonadas misteriosas, sa detzisione de essire dae domo a mesudie cussu sàpadu pro non bi torrare prus e, mescamente, non s'ischit a chie depiat addobiare. Cherimus ischire ite l'at capitadu a custa pitzinna, ca galu est unu misteru. Sa morte sua l'ant tancada nande chi fit unu suicìdiu e nemos at fatu prus nudda. Nois cherimus arribare a unu protzessu, sichit Giulia Lai. S'arriscu est de trantzire s'udièntzia de s'incidente probatòriu a su duamiza e bintises, mescamente si su procuradore Guido Pani diat dispònnere una superperìtzia pro crarire àteras chistiones. Est dae trint'annos chi sa famìllia Murgia est cumbinta chi non siat petzi unu su responsàbile de sa morte de Manuela. Prus de duos annos de indàgines, ma a dispetu de totu sas fortzas postas in campu dae sa Procura de sa Repùblica de Tèmpiu, su casu de Rosa Bechere, sa fèmina de sessantaduos annos invàlida chi mancat dae domo sua in Terranova dae su bintichimbe de Sant'Andria de su duamiza e bintiduos, galu oje est unu misteru. Pro sa Procura su fascìculu apertu pro sas ipòtesi de omicìdiu e de carasu cubau si depiat archiviare pro provas menguantes. Ma a narrer chi nono sun istaos sos legales Cristina e Abele Cherchi, Edoardo Morette e Fabiano Baldinu a secus de su mandau de sos familiares de sa fèmina. E tando sa Procura Generale de Tàtari at detzisu de torrare a apèrrere sas indàgines e de las mandare a dae innantis chin su sostitutu procuradore de Tèmpiu Alessandro Bosco, faghende àteros acertamentos. In su registru de sos indagados de sa Procura gadduresa bi sun galu sos nùmenes de Maria Giovanna Meloni, barantabator annos de Terranova, e de su cumpanzu Giorgio Beccu, chimbantun'annos de Berchidda, acusados de omicìdiu volontàriu e de aer cubadu su carasu de sa fèmina. Ambos duos, chi an semper nadu de èssere amicos de Rosa Bechere e chi vivian in un'apartamentu de sa palatzina in carrera Petta che a Rosa e che a su maridu Davide Iannelli, sichin a nàrrere chi non b'intran nudda. De Rosa Bechere, Però non s'ischit nudda dae cando an arrestadu a su maridu, chi est in càrcere in Tàtari, ube est iscontende s'ergàstulu pro aer mortu a su bichinu de domo Toni Cozzolino. A Rosa Bechere paret chi che l'apat ingurtia su terrinu. A nudda sunu passias sas chircas, sas perquisitziones, sos test de su DNA, sos interrogatòrios e sos sopralluogos in tretos diferentes de sa tzitade. Sos legales de sos familiares e sos investigadores pessan chi su movente siat econòmicu. Sa fèmina, invàlida a su chentu pro chentu, picabat sa pensione e su rèditu de citadinàntzia e in prus in domo sua aiat belle dechemiza euros in contante. Traballare paris pro s'isvilupu de su territòriu tratende s'innovatzione tecnològica e sos protzessos de digitalizatzione est s'obietivu de su progetu coordinadu dae s'Universidade de Tàtari chi at riunidu prus de trinta entes territoriales, dae sos GAL a sos distretos rurales, dae sas fundatziones a sos parcos e a sas amministratziones comunales, protagonistas de sos chimbanta progetos finantziados chin prus de bator milliones de euro pro s'innovatzione de su turismu e de sa cultura in Sardigna. Pro afinare sas atividades de progetatzione cumpartia an fatu un'addòbiu in Nùgoro defininde modalidades operativas, aspetos tècnicos e tempos de atuatzione de sos progetos chi che depen èssere acabados intro su trintunu de Nadale de su duamiza e bintichimbe. Dae sa tzitade a su mare, colande in sas fratziones de Li Punti e Santu Jubanne, in bicicleta. Su chi fintzas a eris pariat una cosa impossìbile pro sos tataresos amantiosos de sa mobilidade sostenìbile no at istentare a s'abberare. Intro su mese 'e Sant'Andria, difatis, diant deper cumintzare sos traballos pro ammaniare percursos novos de travicare in bicicleta fora de sa tzitade, chi an a cullegare Tàtari chin sa costa e chin sas zonas de periferia. Su progetu previdit su fràvicu de bìndichi chilòmetros de pistas ciclàbiles, chin s'obietivu de favorire unu turismu lentu e de dare sa possibilidade de non picare sa màchina. Tres dies de isperimentatzione e cunfrontu chin s'obietivu de rèndere su Museu Archeològicu Natzionale Asproni de Nùgoro semper prus dinàmicu e inclusivu. Semus faeddende de sa Maratona Creativa Nova, unu modellu interativu de ascurtu de su territòriu chi at bidu partecipende in su museu bìndichi pessones chi ant coladu una seletzione pùblica. Un'atzione fata paris chin BAM, Strategie Culturali e Museu Mix Italia, chi ch'est acabada chin sa presentatzione de su logo nobu de su Museu Asproni e de su situ internet rinnovadu ideadu dae s'agentzia nugoresa Inoche. E fintzas una faina chi pro como est ùnica in Sardigna, Sisaia, sa fèmina prenuràgica vìvia tremizas annos faghet, protagonista de sas salas de su museu, s'ànimat suta sa forma de chatbot interativa, est a nàrrere chi pro mèdiu de s'intelligèntzia artificiale podet negossiare chin chie andat a bisitare su museu.